Инвестициты советы архайджытӕ ӕркастысты цалдӕр инвестицион проектмӕ. Ӕмбырдӕн разамынд лӕвӕрдта республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Проектты хсӕн Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕн комплексы арӕзтад социалон инфраструктурӕйы объекттӕ ӕмӕ рӕсугъд ӕхсӕнадон бынатимӕ. Уыдзӕн дзы аивӕдты скъола, сывӕллӕтты рӕвдауӕндон, хи къухты чи ис, ахӕм скъола, спортивон дзӕбӕхгӕнӕн комплекс, офистӕ, дуканитӕ, кафетӕ. Дыккаг проект баст у фыстӕ дарыны куыстимӕ. Фермерон хӕдзарад Нодары хицау куыд загъта, афтӕмӕй сӕ хъӕуы зӕххы хай Ӕрыдоны районы. Ӕмбырды архайджытӕ йын зӕрдӕ бавӕрдтой хъӕугӕ фадӕттӕй. Йӕ курдиатмӕ гӕсгӕ зӕххы хай хаццоны фондз азмӕ нӕ, фӕлӕ 10 азмӕ райста. Иннӕ проект баст у Мӕздӕджы районы агрокомплексы арӕзтадимӕ. Йӕ ӕууӕлтӕм гӕсгӕ дзы хъуамӕ уа цыппар хӕдбар кондады ӕмӕ 170 куысты бынаты. Республикӕйы бюджетмӕ ӕрвылаз хъалоны хуызы хӕсдзӕн 350 милуан сомы бӕрц. Дзанайты Барис фӕнысан кодта, ӕппӕт проекттӕ дӕр республикӕйы социалон-экономикон уавӕр фӕхуыздӕр кӕнынӕн ӕххуыс кӕй уыдзысты, уый. Наша главная задача, как ставит руководитель республики нам, поддерживать инвесторов, развивать бизнес. Мы сегодня применяем все инструменты, которые у нас есть федерального значения, регионального значения. Я попрошу все министерства, заинтересованных лиц максимально разъяснять о тех формах поддержки, которые сегодня существуют, чтобы бизнес понимал. Поэтому и вас, уважаемые инвесторы, я попрошу тоже вникать во все те формы поддержки, которые сегодня существуют. Самая главная задача – это рабочие места, это отчисления в бюджет. Субъект должен развиваться, и поэтому все вместе для этого мы и собираемся поддерживать вас, а вы должны дальше все свои идеи воплощать в жизнь.